Ngomong kayak ha, đây ha, chưa đâu ta. Lurus kemana? Wah, itu berapa itu? Berapa? Tolong bro, lurus di atas barang lah itu. Agak tebal, bagi tak ni pak.
Salah dong. Live aja nggak? Apa nak di mana kalau nak lagi? Jangan mau lihat. Ini exercise nam lah. Yang pajak. Live sudah dong live lah. Matai dikila. Dari order numpas habis salah ini aja. Matai dikila. Yang dong. Pas saya serang ang mau sini jauh makin on kayaknya deh. Live sudah live. Hai nai làm sục. Hai nai làm sục kapan tak kau teh bukuk so. Sing tini kami ketala am sayo pagi shock pajak. Sing Salman ka tini pai thak sal baba goriani. Mai kena tini. Bono bisorjon tini rozak sinai tini ni salon hotchini kamani yagulo. Maikno lukurok jotono aham dodom ni bisingtene tini baba goriano logero paimani mangkrini rok nugui mankana maikno terek bisorjon khaijak tongkha joto lukurok katung khajana bisingtene tini no bisorjon baba goriani salna teibai aham dodom ni bisingtene tini lukurok jotono phaidi shok phaijak maikno o bangchaibona tini bono bisorjon rijak sinai hini sawi mankha maikno lukurok jotono phaidi shok phaijak maikno terek naikondi sini mankha
Azor tang lại chứ. Ôi. Mày nhá.
Ase kisi lai bag na lai de. Mai cái này nó vui man cái nào kene ham dadam ne bisiti ne baba gore ne kene bisorjian den hani man kha mai kana lukurok jotno ham dadam ne bisiti ne kene baba gore no loga di lai mane or chini ne ya golo hai ni hai pirok thangpi nai tai ni biskang bosora hai ni pirok phapi nai ma ka sawi man kha lukurok ham dadam ne bisiti ne tini baba gore no loga di lai mane mangkli ma kene prem duri baba gore ni बिसागो जब राप मने ड्यूटी राप मने ओ कथार दु तीनों ने प्रेम दूरी हैं वो माइक ने तीनों बना नाना ने बगै लुकरोक बेलाई ना हम तो तब अंग लाइजा माइक सोए करे ना तो दे सिनी तो बने थी बिनो Aina hai baba gani mal jeboni loga tongmani da seng hondi tirisu hondi mai kana hai na borok jaga wona tui tukugro woi sondok bisingo dawoi borok hai na jaga bo tisai roki nai biskang bosoro hai bono kathar khlai woi ti khlai woi hai baba gure no mothangai guri roki ne mai na jomate hodanengwe baba gure ni culture ni rok mai kana sini live telecast nogoi man kana chang kami ketalo tabok hai shok pajak mai ke luku hachal chapa jotono
Ayo tini ni baba ko no logari lai mani yang mai kene baba gre ni mang thong no nai grade mai kene senam jaga ni rok baba gre ni mang thong senam mani no no man kana or ni kor mi rok tere baba gre ni or ni ri tongma rok no tuluk rok khengui tongka rai bi khajak ni rok nuk khana mai kene baba gre senam jak mani Horsini ni ya gula mai kena bo bosoro waisa phayu bosoro waisa thank you mai kena baba gore mailuma khuluma no baba gore abon busarok no mai kena asid darowai hamkai roi klang tang ni sawi manka buskang bosoro hainai baba gore phai phi nai mai kena joto na hachal champa lukurok phaibi sok phaijak baba gore ni thanigo mirau yang digrago nugoi mankana kham bai pam bai khlaibai joto kormi rok sakta laijak satung kutuma bisingo phano mai kana chung lukurok ni bangoi chung phunugui tongmani chai karai nai tonai yang ri kesak bagui tongka sengsai mangka ri kesak na prem duri hone mai kana lukurok ori na nana ni bangwai belai ni sai tok laijak nurok mang prin nugui man kana tabok tere amone baba gura ni mang thong saram jak mane tabok bona teyo khibijak sina bisorjon khaijak sina mai ka tere tilang lai mane mang ple nurok nugui man kana maka jeng khibima jora seng nok no phunuk nai teyo mai kana bisorjon khlaijak baba goria tabok khibijak sina guriman ya gola tabok baba gorani mang thong no gurirai tongkha tei srapsani bisingo no abo teyo bisorjon khlaijak sinai mahai no niyom baba goriani Makanya telangjak tongka cenderung man kena tu joran nok na punuk nai ceng nai punuk saya kari doman itu. Negeri man kena makanya tabok tu telangjak tongka tabok telangjak nai. Mang thong kibi mani nugui man kana mai kana kibi jak sinai selangwe thanglai tongkha mai kana baba gurani mang thong no kibi jak sinai rong nugui man kana tai balnai song orani therapang akorok joto na tini mang thong kibiani nugui tongka ni rong mang plen nugui tongka na nai negade bo mai ke kibi
nugoi kana niro maikena kibiwi rika baba gore no niro nugoi kana hatung khajani bisingtei maikena kibiwi paika nirok mapirok nugoi kana baba gore no maikena bisarjan romani abok jotono maikena tini baba goria haini hai bosoro waisa phaibai bosoro kamai thangmani maikena jotono nugoi kana maikena khatung khajani bisingtwino ni baba gore no haini ha bisorjon khaimani nirok yaphangni paithak jora nugoi kana maikena jomate ha hodachong riti tei niti teibo baba gore no palai laimani haini hai bosor thango bosor phaibo maikena baba goria bosoro waisa phaimani lukurok belai no khatung khajani bisingtwino nirok mangpilirok nugoi kana maikena chai karai naitongdi dophan kibini chwng maikena phunugoi tong. Haini hai lamsago kapon takok te bukok sang chini dophani traditional nai tongnai rokno chung tini phungni simane baba gore ni tini ni wngtong jora hai keba hot chini wngmani yagulo tini bisorjon din hinui mano maikena nirok chinaro mangpili nugoi kana chung live phunugoi tongmani bosoro waisa phaimani yagulo baba gore haini bosoro haini thangui thangpio maikena tini lukurok hamjadani bisingtwino tini belai khatung khajan bising bisorjon khlaimani lukurok belai no omo wngnaijak belai no kha tongthok laijak maikena chung chai karai naitongdi dophani kibini. Nga bwskang digi nirok nugoi kana baba gore ni mwtai bokhorok no submani maikena joto sulaibai somani yagulo jagao haini hai tisawui ri khnai maikhe chung kok thoma sawui mankha maikena lukurok jotono hachal chapa phaibai goria no belai naibai holaimani mangpili naitongdi maikena chai karai. Nah, hasdi.
যাবতীয় মতাইনি রি রগা করক যে জিনিস তকমানি মাইকেন সুबै কঠাर खालाय सुबै हाय बाक्सा हांखो ट्रांग दाजाक किनाय बो माइकेन ri dajak mani mangkli nai ne di kisa maike motai ne ri no borok kathar ke subui ne trang baksa bo daboi hai biskang bo sot ni bagai hai khati wi ri pinai maike ne nok mangkli nai ne di kisa nok mangkli nugui man kana maike ne motai balnai bom genang botini motai bokrok no baksa daboi hai poni jaga bo tilang thangnani bagoi ready ingjak merok mangkli nugui man kana motai bokrok baksa daboi tabo kherpani nogo hai tilang thangkinai hanoi ching sawi manka maike ne tabok tilangnani bagoi ready inglaijak merok mangkli nugui man kana nero khorogo rujak nugui man kana teruk maike ne kherpani nok wa borok motai bokrok tilangnani teruk phailai tongkha maike ne nai naigodi
Buskang bosorni bagoi bora hainai ready khlaibu roi romani mata baloi telangka terpone nogo telangnan di bagoi. Mai cái nó mà tay bốc khóc nó hành hay theo bằng nó có một số phải giật nó mang đi biết sang có sọt nó bắt đấy mà cái hành hay giả đạo mà nó tông rồi thì giật cái này là đấy xin mang đi সেই শিখরে তেলেগুড়া গাড়ি রেখে সালাই মানে বড় দুঃখা রহে সেভাবে yang bisa pakai pakai sarai
maike guri lai to mane mai bokhok berana ni bagai ni rok mai nugui mankana Datri dan nokrai kamar itu dari mana ya kawin kawin pelahan ke batang lahan ke sini officer sofaja dan dari mana tanggai officer ini apa apa dari sakla jauh. Abang matai bokrok berazak senai maikena nugui mankana mana matai bokrok beramane makin nugui mankana ni rok maikena senam jak mana